Өрөбүл күннэргэ Ил Дархан Айсен Николаев Таатта улууһугар үлэлээтэ. Улууска ыытылла турар тутуулары көрдө, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылары кытта көрүстэ. Итиэннэ 2025 сылга ыытыллар Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйа мунньаҕын ыытта. 2023-27 сыллар Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев ыйааҕынан Өксөкүлээх Өлөксөй 5 сылынан биллэриллибитэ. Республика салайааччытын Тааттаҕа сырыыта Оҕо Өлөксөй эһэтинээн Мэҥэ өйдөбүнньүккэ сүгүрүйүүттэн саҕаланна. Тыараһа олохтоохторун эр кэмнээх ыра санаата таас оскуола 2021 сыллаахха Айсен Сергеевич тус сорудаҕынан үлэҕэ киирбитэ. Быйыл саас нэһилиэк олохтоохторо халаан уутун эрдээхтик туруулаһан, Таатта үрэх аллараа өттүгэр сытар нэһилиэктэргэ улахан хоромньу тахсыаҕын туоратан тураллар. Биһиэхэ уулуссаларбыт, быһыттарбыт, дамбаларбыт барыта алдьаммыттарын восстановить гынарга вовремя. Гидрологическое сооружение сискэс билигин алдьанан ылай ремоннанар. Күүскэ капитальный ремонт оҥороннор ууну хонтуруоллуур гына үчүгэй буолар этэ буоллар. Күн бүгүн улууска үгүс тутуу барар. Чөркөөххө элбэх оҥон оҥорор киин тутуллар. Демография национальный проект модернизация программатын чэрчитинэн Ытык Күөлгэ поликлиника дьиэтэ мантан күһүн үлэҕэ киириэ. Тааттатааҕы лицей көндөйө тутуллан бүтүөҕэ. Илин эҥэр улуустар тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларын кытта көрсүһүүгэ кэскиллээх соруктар, инники былааннар чопчуланнылар. Биһи быйыл сүүрбэккэ сыллаахха хаҥхотон киирбиппит агрокомплекс диэн сүөһүргэ да үчүгэй, үлэһиттэргэ да үчүгэй туох баар условия баар тыа сиригэр наһаа сөптөөх проект эбит. Кини ыанньыкка эрэ диэн буолла дии. Инньэ гынан быйыл наһаа кыараҕастык тураатыбыт диэн ол иһин биһи бу көрдөһөөрү гынабыт Айсен Сергеевичтэн өссө 100 төбөҕө субан сүөһүнү салгыы тутар гына. 2025 сылга Таатта улууһа 22 Манчаары оонньууларын ыытарга бэлэмнэнэр. Атырдьах ыйыттан күрээннээх үлэни саҕалыырга Ил Дархан сорудахтаата. Бу бүгүн оркомитекка быһаарыстыбыт ханнык объектар тутуллуохтаахтарын. Ол курдук Ытык Күөлгэ стадион, улахан многофункциональный спортивный комплекс тутуллуохтара, Чөркөөххө спортивный зал тутуллуоҕа уонна Борбулга мини-стадион тутуллуоҕа. Ити түөрт объекка уже быһаарыламмыт, хорудах берилиннэ. Улуус сайда турарын көрдүм. Урут били хорудахтаабыт хорудахтарым туоланнар, ити көйөс куотун например көрдүм үөрдүм, наһаа үчүгэйдик оҥоһуллан, оҕо үөрүүтэ, дьон сэргэ учууталлары үөрүүлэрэ олох муҥура суох. Ити да итини дии көрдөххүнэ киһи кыйыты үөрэр, уонна кыйыты үлэлии сылдьар үлэн результаттанан, дьоҥҥо туһалаабытыттан оннооҕор үчүгэй үөрүү киһиэхэ суох. Түмүккэ Айсен Николаев улуус дьоно-сэргэтэ урут да, билигин да түмсүүлээхтэр, онон күрэхтэһиини үрдүк таһымҥа ыыталларыгар эрэнэбин диэн бэлиэтээтэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.